Sa mo taualia laiseneina i Ausetalia le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. Agaga faaaloalo lea ua mafuta mai le tatou Malo faaaloalogia, fetalaiga ia Tauofe Tagaloa Tamua i luga o le tatou alalaina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lenei itula o le taeao, Sini Ausetalia Tauofe, malo le soifua manuia, malo foi le folau lagima, ia malo foi le onosai i le tele o faafitauli, ia aemaise o faaosoosoga e pei ona lua feagai ai. Ia, faafetai atu Ainuu faapea foi Toleafoa. Faatalofa i lenei taeao manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, faapea foi le faafofoga tapuai a si o tatou atunuu, susuga i faafeagaiga aemaise o le lava loa o le tatou atunuu. Ia, talofa, talofa lava i lenei vaega o le taeao. Malo le soifua ma le lagi manuia, o lea ua finale ua sui mai le tatou polokalame, ia ona o tulaga foi ia i nisi foi mea sa faapena ona tatou faatatalanoa ai foi i le po o le Aso Sa, ia o lo o faapea ona nofo ilo foi le faafofogaaga a le atunuu. Ia peitai ane la i lau lau finale o fetalaiga Tauofe, ia o le aso ananafi, ia sa faapena ona agiga foi i luga o upega tafailagi, ia le tulaga foi ia i se tasi foi o polokalame i Niu Sila ua lausilafia uma, lea na faatatalanoa ai le susuga ia Sam, ia ua i ai foi ia sona foi finagalo na faaalia i luga o le lena polokalame, ia ou te iloa o le ala lena e mafua ai ona e susu mai i lenei taeao, o nai mea lava aua foi le malamalama o le faafofogaaga o le atunuu. Ia pei o le tulaga lena ua mafua ai ona ou valaau atu, i pe mafai ona e susu mai, ia e te faamalamalamaina le tulaga lea, ne i aveseseina ia le molimau ia ma le tulaga sa tatou faatatalanoaina. Ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai atu Toleafoa, ou te iloa foi e le umi se tatou faatalatalanoaga i lenei taeao. Faafetai lava. Ia, peitai e faafetai atu ona ua maua foi se avanoa e toe alu atu ai i luga i le tatou polokalame. Ia, ona o manatu lea Toleafoa, ia e sao lelei lava le faafesili. O le tulaga lea ua tapisa ai nei, ia, ua matuai ou maosiosia ai le tele o le felausi lea ua sau ia te au. Malie lava. Ia, ae pau lava lea o si vaega laitiiti lea ou te manatu ina ia tali ina ia manino lelei le faafofoga a le atunuu, ia, ia le tulaga i lau molimau. Ioe, tulaga i lau mau lea na avatu ma le molimau foi sa faapea ona faafofoga ai le tatou atunuu. E muamua ona ou faamalulu atu i le tatou atunuu. Nei la la lava na, na sagatonu lava ia lau ia molimau. Ou te le i talanoa faapolokiki, ou te le i talanoa foi e taua ni vaega faaupufai se lua. Malie Pe na aafia i lalo o lau tautalaga lea. Lea lava na manino lava, e oo foi i le tulaga lea ua aumai ai i luga faapea ua ou taua ia le suafa o le Minisita, leai na e manino lelei le tatou faatalatalanoaga. E leai, leai, leai se taimi na ou taua ai se suafa o se Minisita. Faatulou foi i Minisita o le Kapeneta, ma ou faamaualalo lenei taeao faatoese foi ona o nisi o tuuaiga ua tuuaia i luga, ia a lea e sagatonu lava lau mau na avatu. O le tulaga i lau molimau a Toleafoa, leai, na ou agai sao lava ia Sam. Ou te le i agai fua i le tulaga lea na lea taua e Sam i lana molimau lea e lavelavea ai ia le afioga ia Lealailepule. O le molimau lava lena ia Sam i le mea na ia vaai ma lona talitonuina e faamaoni. Taoto la ia Sam le vaega lena ma Lealailepule. A o au ia, o lea na ou talanoa au ia i mea na ou vaai ai e uiga i se vaega o le molimau a Sam. Pakovi, pasika, ma le mea na nofo ai. Lea la na ou faamanino lelei vala ia e tolu. A o tua atu o le molimau a Sam, faamolemole, faamolemole Toleafoa, e le i ai se taimi na ou lotea ai le loloto o le molimau a le susuga ia Samuelu. Ae na o le pau lava lea o vaega lea na ou manao e tali le atunuu ma faamanino e fai mai ai le faamasinoga a le atunuu. A o nisi mea uma, faamolemole, ou te le i talanoa faapolokiki. Ou te le i talanoa faapolokiki i le tulaga o le tatou mataupu. Ma le isi mea, ou te faaeteete, ou te taua se suafa o se tagata, ou te le i mautinoa ma ou te le i vaai i ai. O le ala foi lena o lou le taua o se suafa o se tagata. I le tulaga o Vaega Faaupufai, o lea ua lote mai au i le vaega, le isi vaega lea. Leai, leai, ou te tautala atu ma le amiotonu. Ou te le i tautala i le Vaega Faaupufai lau Afioga Toleafoa faapea foi le tatou polokalame i lenei taeao. Malie. Ia, o le tulaga lea e pei o lea ua e saunoa nei ma tulaga foi na e oo mai i luga o le polokalame, ia ona o tulaga ia pei o lou finale matau atu, pei ua te i ua mimilo ia le tulaga o le faatatalanoaga. Ia, maitaulia o le tatou polokalame ia finale, o le polokalame a tama ma tina matutua aua foi le latou nofo silafia i le mea lea ua tupu. Ia, lea na tatou talatalanoa ma faamalamalama, ia ma tuu atu loa i luga o upega tafailagi, faamauina loa lenei aseta i luga o le tatou polokalame aua le agai i luma. A i ai foi la ni manatu foi nale pe ni tulaga e ave i le faamasinoga mea uma, e leai lava ma se mea i totonu o le tatou polokalame le tatou faatatalanoaga ua faapea ua toesea pe toe faaopoopo. O mea lava na tatou talanoa ai, o lena lava. O lea la e saolele lava ia lau fetalaiga Afioga i le Tauofe, o lea ua malamalama atu le atunuu. Ia, o le fautuaga lava i le tatou polokalame nei, ia, toa pea le tai, e faapena ona maua pea e te oe ia le too o le tai, leaga e le malolo le fili. Malie lava. O lea ou te sauni, ou te tali atu i le polokalame lea le susuga ia fai polokalame lea, lea na mafua ai ona toe avatu se manatu ma e toe oo mai luga o le tatou polokalame. Lea la faapea o le a ou tali atu ai leaga lea e taua mai foi ia le tatou polokalame ma le faatatalanoaga. Ia, a lea foi la ou tali ai e tusa ai foi ma le tulaga lea na taina mai ai ma blame mai luga o le mamalu o le atunuu i se vaega o se saunoaga a le Afioga ia Tupuola, lea sa tuu o ia lea o se tasi o molimau maumautu i le tatou faasologa lea na faapea o le a tatou oo atu. Ia peitai ane, o lea ua e mua mai luga o le tatou polokalame ma faaali lou finagalo, a o au, nei la ou faamalamalama le atunuu ia tulaga o Tulafono ma tulaga i mea e tatau ona tatou oo i ai. Ou te le iloa po ua e maua lea tulaga lau fetalaiga Tauofe. Ia, faafetai atu Toleafoa. Ia, lea na ou maua lelei i le po anapo. Ia, ma o i tonu lava lea na tupu ai le tele o tuuaia lea na fai ia te au. Moi lelei. Ma o le a ou le tautala i ia tuuaiga. O le a ou le tautala i ia tuuaiga, ma e pau lava lea o le mea ou te fia faailoa Toleafoa. Ia, lea ua ia te au uma tagata ia na latou faia tuuaiga sese ia. Ia, lea ua ia te au, ma ua ou sauni foi, ou te le faailoaina o latou suafa. Ia, lea la ua alu loa e ave sao lau mataupu i le Ofisa o Leoleo. Ina ia o atu e avatu ni latou mau e faamaonia ai mea ia ua tuuaia ai au. Malie Ia, lava. afai la faafofoga mai ia i latou na faia le mea lea, ia, ia malilie. E tatau ona ou i ala i le Tulafono leaga ua tele le aafiaga o au i le tulaga lea. Ma ou te le popole foi la i ia tuuaiga leaga e le faamaonia Toleafoa. Moi lelei. O le tulaga i le, i le, i le, i le, i le, i le mataupu lea na talanoa i ai le Afioga, ia po o le fetalaiga foi ia Asiata, ia, ou te le tautala i ai. lea lava na manino lava i lana, lana saunoaga i le po anapo, lea na ma fesootai. I nisi vaega uma, ia, o le a le oo i ai lau tala, o le a le oo i ai lau talanoa. Lea foi na ou maua atu i le po anapo, ia, na, na talanoa mai ma se vaega pe afa sekone lea na tali mai ai ia, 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 ia le afioga foi ia Tupuola. Ia, ou te le fai atu e sao, o le tagata le la, ou te le fai atu e sese. Ia, ae pau lava lea o le o si vainiu ou te fia faamanino ma ou faamalamalama, tatou o lelei i le mea amiotonu. Ia, Malie lava. Ou te iloa, ia, o lo o, o se taimi o i luma Toleafoa, ia, ou te iloa lea ua maua foi fesootaiga ma le tamalii, o taua lea lona suafa. Ia, ma o lea o le a faamanino i se taimi, i se taimi le mafuaaga o lana tali lea. Ae i le vaega uma lava, ia le taoto lava le amiotonu ia Asiata ia Asiata, i lana lea faamasinoga. Malie Ia, ae oo mai foi i le tatou faamasinoga, leai, e fai foi le tatou pitolaau i le tulaga tatou te talanoa lava tatou ia i mea mautinoa ma mea faamaoni. Malie lava. Ae ou te faamualalo atu ai i le tatou atunuu, avea foi lenei vaega o le polokalame, ou te faamualalo atu ai i le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia, i, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti. I nei faamatalaga ma fetusiaiga ua feaveai i luga o le ea, ia, Samoa e ou te faatoese. Afai a e i ai se lape o lau tautalaga, ia, e taui au e le Atua. Malie Taui au e le Atua pe afai e sese sau tautalaga. Ae i lenei vaega o le polokalame ou te faatoese ma ou faamalulu atu. Faamalulu atu foi Toleafoa ma Ainuu. Afai ua aafia le lua polokalame ona o lou taumafai atu e faamanino nai vala laiti ia, ia, a o le atoaga lava ia o le molimau a Sam, taatia ia Sam ou te le mailoa ia tua atu o lana ia molimau. Ae pau ia o nai vainiu na ou manatu e faapupula i le atunuu, e tupu le faalavelave lea, o fea o i ai le tama lea. A o ai e ona povi ia na taua e le tama lea. Lea la fai la manino, e le ni ai ni au povi. Malie O povi a, a, a le tamalii lea na taua, lea na, lea na faigaluega ai le susuga ia Samuela. Nai vainiu na lea na ou manatu e faamalamalama, ae i le atoaga lava o le molimau a Samuela, leai e taoto ai ia Samuelu latou ia. E tali foi Samuelu ia i lana amiotonu i luga o lana molimau. Ia, ae e le i aafia ni Vaega Faaupufai, e le i aafia se suafa o se Minisita, a o ai lava lea ua aumai i luga ua aafia, leai ou te faamolemole atu Toleafoa, ou te le i taua lea vaega. Malie lava. Ia, ae ou te faamalie ma ou faamalulu atu afai ua aafia le lua polokalame ona o lou taumafai atu i se i sa'u foi pitolaau ma la'u Aua ia le saunoaga. Ia, ou te faamalulu atu Toleafoa, ona o le Atua na te silafia mea uma. A o la fau o fuina le o tuu i tai le vaatele i lau fetalaiga a Tauofe. Pei e manaia foi le laolao lea e fina le tusa ai foi ma ala o le Tulafono. O lea fuina le se taimi oo atu ai lau faamatalaga, ae o sina mea lava lea ou te manao e kilia mai luga e lau lau fetalaiga. Na tatou talatalanoa i le Aso Sa ma tatou talatala i luga o faafofoga le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Lea ou te maitauina ma ou faalogologo ai foi i le polokalame, ua taua ai fua pe ua faapea ua tuaia ua e taua le, le, le suafa o le alaalafaga ma tulaga faapena. Ou te talitonu lava ina ua saunoa mai le susuga ia, ia, pea tulou Asiata ua faaaoga lou suafa, ia, ma ou te iloa lava Asiata ia oe le tagata malamalama. Ua taua le suafa o le afioaga ia Finale ia i le, le saunoaga a Asiata lea na fai. Na ou manatu la ia lea, e leai e le o oe na taua le suafa o le afioaga, o ia lea na taua mai luga o le ea. Ou te le iloa la po o fea e refer mai ai ia Finale le tulaga lea, pei o le tasi lena vaega sili na taua lea na ou fia tautala ai. Po o gafea na e taua ai le suafa o le afioaga i tulaga ia pei o lea na e molimau. O lea la ou te fia fesili atu foi nale, ona o le tulaga lea ua i ai nei, pe na e talanoa i tua po o le a lava se mea i ai, ou te le iloa. O mea ia o tatou talanoa i luga o le live, o mea manino na, o mea moni ma le faamaoni lena. Na ou iloa lelei ma ou mataala foi i mea faapena, aua ne i aafia fua ia le ia tatou afioaga ma mea faapena. A lea ou te ua faalogo atu, ou te le iloa la po o le a le taimi na oo ai sou saunoaga i lena. Se i mafai lava ona e faamatala mai a o faafofoga le atunuu faamolemole. Faafetai Toleafoa. Ia, o le tasi lena vaega o lou faanoanoaga tele i le polokalame a le fetalaiga ia Asiata. Ia, sa tatau ona silasila totoa lelei Asiata i le tulaga lea, i le aafiaga o igoa o afioaga. O lea lava na manino le ta faatalanoaga ou te le i taua lava ia le igoa o le afioaga ona o manumanuga ia tatou te avatu i se itu lelei. Ia ae e moi fou ua liliu liliu, ia ona sesē lea o le mafuaaga na ala ai ona ta taua. Ia ma le isi mea, ta te faaeteete e talanoa i vaega ia, i taua igoa o nuu. A o lea na Pei o le agaga o le fesili, po o le agaga o le fesili, i luga o le ta faatatalanoaga. Ou te le iloa la po o fea mea e sau ai Asiata ma ana saunoaga ia na fai, a finale tau ai le suafa o lou, o lou afioaga. Tau ai le suafa e aunoa ma se finale po o gafea e ui mai ai ma mea nei, leaga o le mea nei, o lea ua taua le suafa o, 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 o lou afioaga. A o le mea moni lava ma le faamaoni, ailoga o malamalama le, le, le finale ia Asiata i lou afioaga, a lea ua nofo ma tau, a, mai luga, ae te le i taua atu sou afioaga i luga. O mea la ia e tutupu ai ia, ia masei, ma tupu ai ia mafaufauga, ma le fiafia ai nuu ma alaalafaga. Lea ou te iloa o lou suafa tauofe. Lea ou te iloa. Lea ou te iloa lou faasinomaga ma le mea e te matai mai ai. Ae ese mea ia ua faalogo ua tau ai, pei ua tauleagaina ai le, le mea e le i faapea o se mea na oo ai lau saunoaga. Po o sou, na e talanoa manino lava i le tulaga le o fesili, o fea na i ai ia Sam i le taimi lea na tupu ai le faalavelave i le 2021 i le masina o Aperila, o fea na i ai? Lea na e tali manino lava lea i luga o upega tafailagi. Ioe, e te le i tali faapea na i fea ma fea, na e tali sao lava le mea lea na i ai ia le susuga ia, ia Sam. O le agaga lena o le fesili. A lea ua te i anapo, ua fesili ia Asiata i le susuga ia Tupuola, na faapea, o fea na i ai ia Sam, a, i le taimi na tupu ai le faalavelave, ona faapea lea o le tali a le afioga ia Tupuola, faapea lana tali, Faatoa ou masani ia Sam i le tausaga nei. I lau gafika faale-mafaufau a o faafofoga le mamalu o le atunuu, mai ia Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, pe a ma le 9 masina, faatoa masani ai ia le susuga ia Tupuola, ia Sam. E tusa ai ma le ta faatatalanoaga, o Sam sa i o i le faatoaga, o Sam sa i o i le nofoaga lea, lea na ta talanoa ai, e faamaonia ai, e le i ai Sam i o. Ae sau le tautalaga lea a fai le susuga ia Tupuola, fai mai, i le la faatatalanoaga ma Asiata, faatoa ou masani ia Sam i le tausaga nei. O lau la fika faale-mafaufau o faafofoga le mamalu o le atunuu, lona uiga, e le i masani ia, ia Tupuola, ia Sam, mai le taimi na tupu ai le faalavelave lea. Pau la le mea lea e taatia nei i le faafofogaaga a le atunuu, sa nofo Sam i o i le tulaga lea na e saunoa ai, pe na e fetalai ai, a lea ua sau Tupuola, faatoa masani. I le matou la faauigaga, e ese le masani, ese le iloa. O le masani la lea ua talanoa ai Tupuola, o le masani tonu lava lena fina le lau, lau fetalaiga tauofe according i ta faatatalanoaga, mai le 4 mai le 5 masina, le taimi mulimuli na alu atu ai le sui ia po o le tagata faigaluega a le Malo, piki mai Sam, piki mai Sam, mo le mea lena lea la faapea la tatou, mai e piki mai, lona uiga, pau lena o le taimi lea ua matou iloa, na masani ai le susuga ia Figa lea. Na uma loa la ia lea, e le toe iloa, ua uma, le taimi mulimuli lena. Lona uiga la, la na iloa le Tupuola mai le 4 i le 5 masina ia Sam se i tau mai le taimi lenei. Lona uiga la, lea la ua taoto i luma o le Faamasinoga le tulaga lena, e suesueina ai foi ia Tupuola i lana masani, aua o lo o i ai molimau pei ona e taua, o Sam sa i o i lana faatoaga ma povi ia. La la taatia le molimau lena, a lea ua sau nei Tupuola, ia aumai, ou te faafetai ia Tupuola, ou te faafetai i lenei tamalii, ona o lea ua tautino mai e masani lelei ia Sam. Le taimi lena lea na disappear ai Sam mai le 4 i le 5 masina lea e taua, o le taimi lena la e silafia lelei e Tupuola. A o le taimi lea na nofo ai ia fina lea ia Sam i o i le faatoaga, e le i tali la Tupuola i le tulaga lena. E le i tali. Na pau lava le tali a Tupuola, ou te masani ia Sam, na ou masani ia Sam i le tausaga lenei. E ese lava la lou iloa i le tagata, ese lou masani i le tagata. O le uiga lena o lou mafaufau, na ou fia tali atu ai i le susuga ia Asiata, ma nisi mea ua ou faanoanoa ai, ua play mai le tamai clip lea i luga matou faalogologo ai, ailoga ua avea lava, ailoga ua avea ai, ailoga o iloa e whina le, e Tupuola le puega o mea nei, ai leaga ua silafia o le Tulafono faaauro lena o mea nei, ae e te le i talanoa i se tagata, e muamua ona e fai ai. O le a recall le ta faatatalanoaga ma faalauiloa mai. A o le mea lea ua te i matou faalogo atu, ua play mai sina tamai mea nai sekone. A o fea le 13? O le a la le mea na play ai fua? O fea le 13? Ia malamalama. Lona uiga, o le aotelega o le mea lea na fai e Asiata, o le faaleagaina o lou molimau. Ia, faafetai atu Toleafoa, o lea ua manino lelei ia le, ia, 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 ia le vala lea na saunoa i ai lau Afioga. Ma ou te iloa foi la le toe oo i ai sau tautalaga i lena vaega. Pau lava o lea, le vaega tonu lava lea lea na, ia, ma ou te faailoa atu o lea sa ma fesootai ma le, ma le tamalii e pei ona taua lona suafa i le taeao nei. Ah, ia, ma ua faaalia manino ai le le fiafia i le mea lea ua tupu ua faa... E le i ai sana faatagaga na te record ina ai se la talanoaga. Malie lava. E le i ai se la faatagaga, e le i ai leai lava se faatagaga na aumai e Tupuola pe na fesili atu foi ia, ia le, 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 le na ia faatinoina le, ia le polokalame. E pe malie e record le la, le la talanoaga. Ia, o, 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 o le faagau le malie la lea ua aumai e le, e le tamalii lea, ona ua fai faasolitulafono ia le tulaga o le la talanoaga. Ia ma ua tapena foi la le, ia le tamalii e tali ona o lea ua tuuaia ai mai ai i luga o le mea lea. Ma le isi mea, ua tali, la, le la sauni e tali i le faaaogaina e, e, e le uso foi ia po o le afioga foi ia Asiata ia le, i le la talanoaga ma, ma record ma faasalalau i luga. Ae le i ai se faatagaga mai ia te ia. Ia pei o nai vala na lea ua ou faamaonia, ou te iloa o se taimi lava ona manino ai lea o le tatou atunuu. Ia o le a aumai foi le finagalo o le fetalaiga ia, o le afioga ia Tupuola e faamalamalama ia, ia tulaga uma ia. Ae mo au lava ia, ia, ua gata i i so'u toe taumafai atu, ia ma ni mea foi na mafua ai ona ou alu atu i luga o le tatou polokalame i le taeao lenei, ina ia faamalamalama ia, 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 ia nai vala ia. Ia lea ou te le i taua le igoa o le matou nuu. Malie lava. Ou te le i faaleagaina foi le igoa o le matou nuu i lau tautalaga. Ou te le i faaleagaina foi ni Vaega Faaupufai. Ou te le i taua se igoa o se Minisita. Pe na ou faapea foi, na ou faapea atu foi o se Minisita na sau. Ae po o le a foi le mafuaaga na ala ai ona sau, ou te le i tautala i ia vaega uma. Ou te le i tautala i se vaega e tasi, leaga la ou te iloa, e i ai le tagata o lea na te mautinoa lelei ma, ma, ia, le tulaga lea. Ae ou te iloa Asiata, ia Toleafoa ia le tatou faataitanoaga i lenei taeao, o nai vaega laiti lava ia na ou fia alu i luga e faamanino, ina ne i aveseseina e le faafofoga le tatou atunuu. Leai, ou te le i molimau e defense le, le, ia le susuga ia Leala pe le a se isi itu, leai na ou alu lava ou te molimau ou te tali lelei i le tulaga lea na aumai e le susuga ia Samuelu e pei o le mea na nofo ai, ma le papovi, ia ma le pasika. Faamolemole lava ia tauofe ae tatou te le i faamavae. E tasi lava si mea sia sa ou pikiina mai e te e te faamautinoa mai i le taimi lenei, a o faafofoga le mamalu o le atunuu, toatele le mamalu o le atunuu lea i luga o le tatou alaata e faafofoga i lau siufofoga. Leaga o lea sa tali ma sa aumai faapea, na ala na le manao e faaaoga oe i lana polokalame, ona na te le manao e avatu se tagata e le i ai, se, se tagata e faalogologo, pei e foliga mai, o oe sa e faalogologo tala, e te le i ai i mea ia na tupu. E faamanino mai la i lau afioga, a lau fetalaiga Tauofe, e te le i faalogo i ni tala, sa e i ai. Ia, faafetai Ainuu. Ia, e sao lelei lava le, le, i lau afioga i le tulaga lea ua saunoa i ai. O le, o le mea muamua ou te fia faamanino lelei i le, i le tulaga lea Ainuu, e tatau lava i so o se tusitala, e tatau ona toe foi mai le mea na amata atu ai le tala. Malie O lava. au la, o au lea na avea le tala ia Asiata. Malie. O au foi na avea le telefoni ia Asiata. I lou talitonuga, e tatau ona fai se matou faatalatalanoaga. Peitai, ia lea lava na fesootai Asiata ia Tupuola, ia ma fai laua feutagaiga. A, uma ifo lava ou fiu e faatali, fiu e faatali, ia taumafai atu, ua le tali mai lava le, ia, le, ia le fetalaiga ia Asiata. Ia, a lea faatoa tali mai anapo i le mafuaaga na ala ai ona le sau. Ae i lou talitonuga na o au lava i le Tulafono o mea tau tusitala, e tatau ona e toe foi i le mea na amata mai ai le tala. Sa Malie. tatau foi la ona toe foi mai Asiata ma faapea mai ia te au, Tauofe, malie lou finagalo, ua ou le taliaina se tatou faatalatalanoaga. Ia ona o tulaga loa la ia lea na ia fetalai anapo, o lea ua saunoa manino ia le afioga ia Tupuola, ia la ua taatia i le Tulafono mea uma, ae malie o lea ua fai mai Tupuola e le manaomia se faatalatalanoaga. Galie. Uma ai loa i ina ma le mataupu, ia ua ou malie foi la, taofi la ou te le alu i luga, ia ae faaauau le tulaga e pei ona i ai le Faamasinoga ma le Tulafono. Peitai ua ala ona ou alu i luga, ona o lea na ou fia faatali, ia lea faatoa tali mai anapo i le mafuaaga ua ala ai ona le toe sau ia te au. A lea ua ou faamanino lelei Ainuu i lou talitonuga, faatusitala ma le tulaga ofisa faasalalau, sa tatau lava ona toe foi mai Asiata ia te au, o au lea na mafua ai ona maua le la fesootaiga ma Tupuola. Malo. Ia, o le tasi lena vaega, toe lua nai vaega ia ou te manao e faamalamalama ai le atunuu, e faamalamalama ai le tatou atunuu. O le vaega muamua, le taua o le suafa o le afioaga. Ioe, le taua o le suafa o le afioaga. O le mea lea e fai ai lau faamatalaga, ou te le i faalogo e taua le suafa o le afioaga. A o lea na tau mai e le susuga ia Asiata i le faafofogaaga a le atunuu. Ou te le iloa la po o fea mea e sau ai le susuga ia Asiata, ia ma ana ma mea nei. Aua o lea e tau atu foi nale i le maua atu e le molimau, o lea na e faatali mo se faatalatalanoaga. A o lea te ua e mo ifo le finale le mataupu, o lea ua talanoa ia finale le susuga ia Tupuola. Ia, lea foi le pei ona e saunoa nei, o le mea la lea ou te fai atu nei, o le suafa o le afioaga lea ua taua, ia, ae le i taua foi la le taimi na ta talanoa ai, leaga o lea e te malamalama i le Tulafono, la e te malamalama i le Tulafono. A o lea ua sau nei, ou te le iloa la po o le la talanoaga lena ma Tupuola, a o lea ua te i lava ua mamilo mai ai fua le suafa o le afioaga i le tulaga lea. Ou te le manao foi lea ia malamalama le atunuu e te le i taua le suafa o le afioaga. Ioe, aua o lau, o oe o Tauofe, o lau te iloa mea e sau ai le suafa, ou te iloa foi ona paia ma ona mamalu, e i ai foi ona faasinomaga. A o lea ua taua le suafa o le afioaga, e tatau la ia Asiata ona toe liuliu le tofa, e tatau ona faamaualalo mai i le afioaga ua taua e ia le suafa o le afioaga. E leai foi sau tala ua taua le suafa. O le mea muamua lena e manao e faasao. O le mea lona lua, o lea ua malamalama le atunuu. O le fesili lea na fai e Asiata i luga o le ea i le afioga ia Tupuola, na fai le fesili, po o fea na i ai Sam, na tali Tupuola, ou na ou masani ia Sam i le tausaga lenei. E le i tali Tupuola i le fesili, ae na tali e masani ia Sam i le. O le mea lena ou te iloa ai, ma ou malamalama ai, e ese lou masani, ese lou iloa o le tagata. Pei la o Toleafoa, a ou tautala nei, e iloa uma au e tagata, tagata uma lava te iloa Toleafoa, na ou puea uma latou aufaipese i Savaii ma Upolu, Ekalesia sa ou galue ai, latou iloa uma lava Toleafoa, ae leai se isi e masani ia Toleafoa. Le tulaga la lea ua saunoa ai ia Fina le susuga ia Tupuola, te manao ia malamalama lelei le mea, tusa ua na ia faaleagaina ia lou tagata i luga o lona faamalamalamaga. O lea foi la ua e taua tulaga ua taua ai, ua play mai le fasi mea lea. O le a mo le play mai le mea atoa e malamalama ai le atunuu po o le a tonu lava le mea e refer ai le saunoaga a Tupuola. O le a mo le ta mai ai? A ia faamalamalama lelei mai lava. O lea ua taua e Tupuola, la ua i luga o le faamasinoga, le mafuaaga lena. Ou te le iloa la po o a mataupu la i luga o le faamasinoga, po o le mataupu lea na tatou talanoa ai, po o le mataupu ua leva. Le mea la lena e tatau ai ona malamalama le atunuu, ae leaga leaga lea ua aafia ai ma le tatou polokalame. O Toleafoa, na o mea moni ma le faamaoni, lea la ua faafofoga le atunuu. Ua amata foi i le aso lenei lau lau finale lau fetalaiga finale Tauofe. Ou te manatu, o le tatou vaega lona lua ma le vaega lona tolu, o le a ave i le faamasinoga. O le a ave i le faamasinoga. Leaga o le tele lava o le tatou faamatalaga atu i luga i luga o le ea, o le tele foi lena o le vagevage mai ma le taufaaleaga lea e tupu nei. Ua lava ia te au le vaega muamua lea, gagata le tatou faataitanoaga i le tagata faigaluega a le Malo na alu atu piki mai ia fina le ia Sam mai o le afioaga lea ua lea ua salalau nei. Piki mai i ina Sam, la e i ai molimau o le tagata, la e i ai molimau, ou te iloa la e i ai molimau. Ioe. Na piki mai ai, i mo le malamalamaaga a le atunuu, aua ne i i ai se tala e fatu, po o se tala ia malamalama le atunuu. O lea la e gata mai i ina le tatou faatatalanoaga i le taimi lena, lea la e fia iloa e le atunuu po o ai le tagata lea. Lea la ua tau mai i i e malamalama lelei pe masani lelei Tupola ia Sam ma le vaipanoa lea i le 5 ma le 4 masina lea na taua i le faatautaulaga. O lona uiga la, e tele lava le mea lea e tatau ona malamalama. O le mea la lea ua faamalulu atu ai i lau fetalaiga Tauofe, o le a taofi e Toleafoa le tatou vaega lua ma le tatou vaega tolu. Ou te talitonu o le a e alu e faamatala i totonu o le fale faamasino. Pe a tusa ai, o lou manatu lena i luga o le polokalame a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ina ua avea le ta faatatalanoaga ma mea la afaina ai le polokalame a tama ma tina. Ou te iloa, o, ta, o le mea uma ia lea pei na fuafua i le tatou faatulagaga o le faufauga ma le tatou faatulagaga o ai na maliu ai i le alo lea, ia, o lea ua ou talosaga atu i le luga o le tatou polokalame Afina le Tauofe, o le a taatia i le Tulafono, a ua lava le vaega muamua lea, ia i ai se malamalamaaga a le atunuu e tusa ai ma le mea lea ua vevesi ai. Ia, pei o le tala atu lena pe a tusa ai ma sou finagalo, ae le i uma le ta taimi. Faafetai Toleafoa, e i ai manatu ona e utiuti le tatou avanoa. I le tulaga lea ua e saunoa i ai, ia, ou te le fai atu ou te leai atu pe ou te fai atu ua lelei. E pau lava lea mo le nofo silafia e le tatou atunuu, leai, tatou o e fai le, le mea amiotonu. Malie O e fai le mea amiotonu. Ua pupū foi lou tino i, i, le, i, i tatui ma fetui ia ua sau. Ia, ae ou te manatu, o le a, o le a le afaina lea, ae e tatau lava ona faamanino lava ia le, ia le vala lea. Ma e, ou te molimau atu Toleafoa, ou te le fai atu ou te alu i le faamasinoga, ou te le toe fai atu ou te alu atu i ina. E pau lava lea o le mea, ia, o le faafofoga o le tatou atunuu i le tulaga i le vaega lona lua ma le vaega lona tolu. Ae i le maliu ai o Tuau, ia, Toleafoa e augata ai so'u lagona ou te tautala i le vaega lea leaga ou te le o talanoa agai i le maliu o Tuau. Malie la. Ou te le o avatu foi sa'u molimau, ou te molimau agai i le maliu o le, o le uso, ia po o le atalii foi ia Tuau. Ou te le o talanoa i le vala lena, pau lava le mea lea ou te talanoa agai i ai, ia o le tali o nisi o vaega o le molimau a le Susuga ia Samuelu, lea ou te talitonu sa ou i ai ma ou malamalama lelei ai i le tulaga lea. Ae i le tulaga pei ona e saunoa i ai ia Toleafoa, ia e faiaso le Atua. Malie la. Faiaso lava le Atua. Ia ae ia malu ave i fale le faafofoga foi a le tatou atunuu ia le tulaga o le polokalame i lenei taeao. Pau lava lea o le vaega na ala ai ona ou fia alu atu e faamalamalama ina ia malamalama le tatou atunuu. Ou te le i faaleagaina lo matou afioaga i luga o le matou polokalame, i le tatou polokalame. Ou te le i taua foi se suafa o se tasi lava e pei ona taua mai e le la itu o le vai. A o tulaga uma ia e uiga i Vaega Faaupufai ma mea uma, leai, la e manino lelei, ou te le i agai i ni Vaega Faaupufai. Leaga lea ua ou faamanino atu, e le polokiki lau molimau. Lau molimau lea ou te tali sao lava ia, i le mea lea e tupu nei i le susuga ia Samuelu. A o le molimau lava ia Samuelu, ou te le fai atu e sese pe ou te fai atu e sao. O la lava ia Samuelu le amiotonu o lana ia molimau. Ia, lelei, ia, pei o le manatu lena ia te au i le taimi nei, ua fai ai lau faaiuga i le taimi nei, ona ou te iloa, i le e aveseina ai le taua o le faafofogaaga o tama ma tina matutua e ou le polokalame. Peitai ane la ua tasi le taimi na vaai atu ai, e ese le uiga lea e sau, na, na atili vevesi la ia lea. Lea la ua fai ai e au ia le faaiuga finale i lau fetalaiga Tauofe, e, e, e le, e, e alu foi na sia tatou mafaufau pea, ae ia te au ia i le taimi nei, ua i ai lou manatu, a, e, o le a taofi mo le taimi nei, ou te manatu, ia e saunoa i totonu o le fale faamasino i le vaega 2 ma le vaega 3 lea. O lau lea mafina le faaiuga ua fai i le taimi nei, ona o le puipuia le ova vevesi. Ua lava le vaega muamua, ou te talitonu ua lava le ia malamalama i le atunuu, e lua side o le story. Ia, pei o lou faamamaga lena. Malo, malie atu foi le. Ia, ou te iloa o le a le toe faasilia se matou faamatalaga. Ia, lea ua ou faamanino lelei, o le maliu lava ia o le atalii po o le uso ou te faamalulu atu ia i latou o lo o faapea mai i le tulaga lea, ia ou te le o agai i le tulaga lea, ia, ina ia manino lelei le vaisua lea ma nisi o tuuaiga ua tuuai ai. Ia, le, o le ala lea o lou luga o le polokalame i lenei taeao. Ia, ae ou te faafetai atu, faafetai atu i lua afioga, ia tusa ai foi ma le avanoa ia ua tuuina mai e toe maua ai so'u avanoa ou te alu atu ai i luga ina ia faamalamalama nisi o vaega. Ae o le atoaga lava latou ia o le polokalame Toleafoa, ia leai o lena ia uluaao ia le tulaga o le faatautaiga o le tatou polokalame. Ia o se matou tala lea ma le agaga faafetai. Malo, faafetai i lau fetalaiga Tauofe mo le tatou polokalame i lenei aso. O le tatalo a tama ma tina matutua o le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia toa le tai ma ia auai le Agaga Paia o le Atua mo oe. O a foi ia, ia fuafuaga a le Alii o le lalolagi, ia taumamao lea ma oe, maua pea le fiafia. E tatalo foi tama ma tina matutua, tau atu lou suafa i luma o le Atua ina ia puipuia ia oe i mea uma ma si ou aiga. Alofa foi le Atua faamanuia lenei aso i ona fuafuaga fai, maua pea le filemu mai le Atua i lau i lou finagalo, ia aemaise foi le tausi ma le aiga alii. Tatou te feiloai pea, ae mo lenei taimi faasoifua ia Tauofe. Faafetai, soifua ia. Soifua ia. Kamuta Ualia, laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Maumoananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Maumoananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi. Ai, Toleafoa, e se e sao ai ia le tamaloa o le matou nuu, ia se tama o le matou nuu. E malie le mea. Tusa le tulaga lena e nu. Ia mea sili lea ua faafofoga le atunuu. Even o tatou, e faalagolago lava i le agaga o le musumusu, le agaga o le... Ua lea e talanoa mai ia Tauofi, ua sau lava lau mafaufau, i le taua o le molimau a Tauofi na fai i luga o le finale aua le faafofogaaga a le atunuu. Ia ua ou vaai atu, sole pei ua pa le lagi, ua masaesae. O le mea i. Lea la na fai atu ua faapena, ke vaai, le feosoi mai, le reaction ina ua vaai ai, ua pei na le defend, ae iloa e ke, la e sao oe, o le a mea e ke defend ai? O la la na ai oe loaka, ae faalogo atu lava la e ke sao. O le a le mea la e te ea ua e overreact? Ua e te i lava ua e alu i, alu sasae, alu, ua silasila mai ia finale ia agelo le lagi, talofa e alii, tamoe atu i, tamoe atu i, kakao, e kakao le tatou mataupu. Mataulia le mea lea na ou manao foi na au i luga ia le susuga ia Tauofe. Na manao e faamalamalama atu ai, leaga ua mafatia ia, Ia Tauofe. Ua mafatia i le tulaga lea. Lea na ou faamalamalama atu ai le tulaga lenei, le Tulafono faaaulo o mea nei o faasalalau, aemaise lava so o se tagata lava. Te vaai foi ia finale a Ainuu ae sau se leoleo ia te oe, pe tuitui mai ia te oe e alu atu tala le faitotoa faapea o le mea lea lea e te manao ia oe, e muamua fai mai le leoleo ia te oe, a, o lea e lapoe le talanoaga. Ana uma loa lea ona fai le lua talanoaga, ona tago loa lea, aua e lua leoleo, a, tago loa le isi leoleo aumai le mea, ia, o lou faamatalaga lea na fai, a, e lua la mea lea i inei, a, o le mea lea na pue ma le mea lea na tusi na e saini ai, a, a o i la, a, ia, tele mea e leai se mea o saini ai ia. Leai se mea o saini ai Tupuola. E leai se mea o saini ai Tupuola, a, ia, a o lea foi ua play mai le mea, ailoga foi na fai a Tupuola a, o le a avea le mea lea o le a ta i luga o le, a, o le ta recording lea na fai. E le o iloa foi la e Tupuola, pe a according i le saunoaga a Fina lea, le fetalaiga a Tau'e, e le iloa foi la e Tupuola, na pue se talanoaga. A, le mea la lea, o le pue o se talanoaga, e fai ai foi na le lou faamasinoga, ae te le mafai ona e release ina i luga o le ea. Ae toe sau ai tua ma le faamatalaga, ia o le tala lea, e le mafai ona toe suia. Toleafoa, e so o se tagata lava e sui ana ia tala. Aua e mafai ona faapea, o au kalaula, ae a e tautolo i luga o le Tusi Paia, e le mafai, le mafai ona toe suia Toleafoa. Aua foi i luga o le Tulafono, a avatu la mea lea i luma o le Faamasinoga, a, ia e togi i fafo, a, aisea? Leaga lea solitulafono le faiga, a. Na fai atu foi Ainuu, a, o le Vaega Faaupufai o le, o le FAST, o le Vaega Faaupufai solitulafono, a. Ua solitulafono uma atu ai ia ma latou la. E le i teitei oso mai ia Tauofe, ua pa nei le mea, a, ua salalau solo. Ena ua te i ua tau le igoa o le afioaga, a. E sao lelei ia te au le saunoaga a Tauofe. Ou te le tautala i le maliu o Sam, a, le maliu o Tuau. Ua la e i ai le lagona o Tauofe, e le i vaai i ai ona mata. A, ae pau le mea lea e tautala mai ai ia, lea e sau, fetalai, lea na saunoa mai ai le tatou molimau, o le mea sa i ai Sam i le taimi na, na, na maliu ai Tuau. A, leaga la sa i ai faatasi ma le tatou molimau. Ae fai mai ia le tusitala lea, ma le leitio lea, sa faalogologo. Lea la na ou manao lava e toe faamanino mai lava e Tauofe, ou te le i faalogo sa ma i ai faatasi ma Sam. Ia, e le gata la i lena, a, lea ua laumalamalama le atunuu i le mea ua tupu. Le ala lena na vave ai loa ona fai lau faaiuga i nuu, faamalulu atu foi. Ua fai lava le faaiuga a Toleafoa e taofi le vaega e 2 ma le 3, a o lea e faafofoga mai ia Samoa, o lea e faafofoga mai foi, e ese le mea na susu mai ai Tauofe, a o lea ua taofia i luga o lou mafaufau le tausiga o le filemu. Aua o le, o le finagalo o le sui o le Malo, o lo o fia manao lava le atunuu e maua i le taimi lenei. A lea la ua ou toe mafaufau vave lava i le agaga o le musumusuga mai ia te au, leai, faamatala i totonu o le fale faamasino, a maea le faamasinoga, ona faatoa sau loa laia lea pe toe maliu mai ia Tauofe, faamatala loa i luma o le atunuu. A o le taimi nei la, ona o puipuiga lea ua fai nei, e fai, e ese le mea na agai ai le interview, e vaai la i le sau o tagata. A, le mea miloga la ia, e iu ina sese ai le mataupu. Ioe. Lea la ua sau nei, faamalamalama lelei, sa fesili Toleafoa, o le fesili a Toleafoa na fai, ia finale ia, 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 ia Tauofe le po lena. Lea foi na fesili ai le susuga ia Asiata ia Tupuola. E sau le tali ia finale a, a, a Tauofe le po lena, faamatala uma lava le mea na i ai. Ae sau le tali a Tupuola, e masani. Lona uiga, lona uiga e te fesili atu, ai e tai pei o le mea foi lea lea na fai e le Olo Papelu a, ae fai atu e aumai le suo ae alu atu aumai le samala, ae fai atu e aumai le to'i ae alu aumai le tamai gefi a. E te silafia oe lau Afioga Toleafoa, o lea sa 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 ta mai le clip lea a, o lea e alu atu le fesili, o fea sa i ai Sam a, lea na e saunoa ai ae sau le tali, Ua masani ia Sam i le tausaga, ona ou ata lea. A fai la le mea lea na fai ai lau faamatalaga, a, e ese le mea lea e refer ai le mafaufau o Tupuola, a, a lea ua aumai i luga o le polokalame lea, a, fai mai, ia, o nai mea na e puipui ai, e puipui ai le a? O le a le mea o le a puipui ai fua oe? O le a, o le a le mea tau oe i le mataupu lea, a? E leai lava ma se mea o puipuia ai, a. Leaga leaga puipui oe, a, leaga ua i ai le mea ua tupu. Pei ona fai atu, e faatoa e defense lava, a, pe a faapea ua i ai se mea ua tupu, a. Ioe. La la ua te i lava ua defend ae leai se mea na tupu, a. O le uiga lena o le faamatalaga, o le a le mea ua alu ai i sisifo, alu i sasae, A, ma sau fai mai o le a, ma le a, ma le a, ma le a, ia, o au na tofia, o au o le media mai le Atua, o au na tofia, o au na, a, o le valaauga, o le a, ma le a, ma le a. O le a mea ua oo i na mea? A, e le i fai atu lava se isi o le tatou polokalame. A tau lea foi Toleafoa na sau foi le isi polokalame foi lele lea ke laua le ai pipika, a, lea faapea mai, o, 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 o Laauli na masae le, na masae le lagi ae pau mai Laauli. E faafefea ona pau mai ni tagata pepelo mai le lagi? E a fai la le mea lena Ia, a lea foi la ua sau lea mida fai mai o ia na aumai le Atua. Se faamolemole ia, se e, Tusa se le kai leaga foi ia mea fai outou ia. manua mo nai se minute lea te faamatala ai le faafofoga le mamalu o le atunuu. O le mea lena ua tupu nei. A fai nei la o te fai atu nei finale o le a faaauau le tatou polokalame lea aua le vaega lua, ia na e vaai foi la ia lea, e feoloolo la mea ia ua sau ua le fetaui i isi mea o le a sau. Mea la lea, o le fale faamasino la ave ai le vaega lua. Aua e mataulia o la e manino lava, la e manino lava le saunoaga a Tauofe, la e i ai molimau i le taimi na alu atu ai le sui lea, aumai ia Sam. Lua, le mea lea e faapea mai ai ia Tupuola i luga o le interview lea, ou te le iloa e au ia po o le a le sao, ae fai mai, a, faatoa masani ia Sam i le tausaga nei. Le taimi la lea na taua i le molimau a Tauofe faapea, le taimi mulimuli lena, disappear loa ia Sam. Lona uiga la, mai le taimi lena na disappear ai Sam, taimi lena lea na masani ai Tupuola, a o le taimi tonu foi lena lea e fia faafofoga le atunuu po o ai na faufaua i le tulaga lenei, o ai na faufau mea uma. Leaga lea na saunoa ia le Afioga i le Minisita ia Laauli, o lea e malamalama uma le atunuu, ua lamatia lona soifua. O ai la na faufaua le lamatia o le soifua o le Minisita lea ma le isi Minisita lea na taua, lea la la oo atu ai le tatou faamatalaga. Lea la oo atu ai le tatou faamatalaga. Tai pei lava la le molimau a Sam lea na fai muamua, lea la ua tali ia finale ia Tauofe. A lea la ua oo mai loa le faufauga, ia ae faalava mai loa polokalame ia, a, ma aumai loa, ua te i lava ua toso mai totonu le faamatalaga a Tupuola, e le iloa e tatou. Ae vaai la i ai, la e sao lava le mafaufau o Tupuola, e fesili atu ai po o fea na i ai Sam, fai mai, ou te masani ia Sam. Ioe. O le tali la lena, o le tau mai ai tatou, a, e le o tali mai Tupuola i le mea na i ai Sam. O la e tali mai, faatoa masani ia Sam. Lona uiga, o le taimi lena faatoa iloa ai loa e Tupuola, o le matua ogaoga o le tagata lenei o Sam. A, ia pei o le tulaga lena. Ia, talosia ia Toleafoa e le o lavea ai foi Tupuola ia i le taupulepule. Leai, le taua lena o mea nei, a, leaga lea ua nofo le alii lea o, le nofo le fai polokalame lea le susuga ia Asiata, a, ma play mai le mea lea, a, ae ou te iloa ailoga na i ai se, a, ia, lona uiga la a play mai e ese le, le, le mea, lona uiga ua matua tele lava le taufaaleaga, a. Lea foi lea na taua mai e le susuga ia Fina lea ia Asiata, o tatou o le polokalame faaoloataua, le polokalame lea e faaloa, leai, E le toe faafoi atu ua upu. O le polokalame lenei o lo o i ai Ainuu ma Toleafoa ma le afioga i le Atatanoa le Tesa, lea e faamalamalama mea nei. A o le afioga i le Polofesa ia Afualo. Ia, e i ai totonu o le polokalame o le afioga i le Polofesa ia Doctor Afualo, ia ma le afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa. Vaai, na o fomai lava mea lea mai luga o le vasega ma polofesa. Ia faapena foi ia le hero ia Larry Pule. O polokalame nei, ia ma le afioga ia Doctor Leausa, Toleafoa Leausa, o latou na lea i totonu o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e faasa. O lea la ua fai lau mafaufauga ma lou manatu ne i mea ane ia ua, ua finale ua, ua avea le mea lea ma mea ae sili ai ia te au, tuu le vaega e lua ma le vaega e tolu i totonu o le fale faamasino. Ou te le iloa Toleafoa po o sao malie ai lau saunoaga. Ou te le iloa po o le a le mea e ala ai ona pisiva le fua ia tagata. A e le, e leai se latou sootaga, pau lava le mea la ua aumai le latou stamp, ia ua uma le latou stamp, ia lea ua avatu le tatou tauofe. Ia na tuu lea i le finagalo o le atunuu. Au, Toleafoa, se o le manaia ia o mataupu a Fono lava ua la, ua ua vave lou tai. Matonia le Ou te le iloa po o le a le mea ua mafua ai ona tuai le faamasinoga o le mea lenei Toleafoa. Ia, ou te faamatala la taeao le tulaga lena, a, ou te, ou te faamatalaina la tulaga lena i le aso a taeao, leaga lea ua le lava se taimi. A o le tulaga lea na manino ina ia malamalama le atunuu i lenei aso, a, ia le tulaga lea na taua ai Tupuola i le faatatalanoaga lea ma Asiata, ia, e lagona lava le faanoanoa, a. Mea muamua lava, afio mai nei Tupuola i luga o le tatou polokalame ma faapea atu, e le i fai atu e ka se mea faapea. Ia mataulia foi Ainuu, ua soli le Tulafono. E le mafai, le mafai ona e taua se suafa o se tagata e aunoa ma se faatagaga. E le mafai foi ona e alu aumai se video o se tagata i luga o le latou polokalame, ta i luga o lou polokalame, seiloga e aumai se faatagaga. Pei lava o le tulaga lea na i ai se tasi foi o polokalame ina imeli mai ia Toleafoa, Toleafoa, faamolemole, e mafai, e mafai ona, ioe, ia ou te talosaga atu Toleafoa, ua tanu lea fai le, le faiga le, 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 ua lelei. La la ua sau i luga i mea la e, la ou te, leaga lea sa faanoi mai. Ailoga na faanoi ia, ia, ia le tusitala lea, ia po o le faasalalau, ailoga na faanoi ia, a, o le a ta le mea lea. Lea ua vaai, ia ua pei ua foliga mai ai, ae o lau lava vaai, Finale, la la na vevesi le tagata, leaga ua mu. A. La la ua mu, ua loke fua. Lea fai mai, ia lea ua mai le vaega lea e sei le palaka, a. Ia lea la ua nofo ma sei le palaka. Lea fai mai, lea fai mai, ia, ko le fua, i vaai, e le la tago nei ia, tau mai ia igoa, a, ia, tau fai mai, o lea la sei le palaka o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, leai, vai outou, Tasi lava le seiga e Toleafoa o tou palaka tou ifi. E pe uma kou channel. O lea e tusi mai le matou au tusitusi a Toleafoa. A ta te le i oo atu tele la i tua, ia e pei e foliga mai ua aapa mai ia Asiata e taumafai e na te maua ia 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 le afioga foi ia Tupuola. A ua aapa mai mafai a na te maua Tupuola ae Toleafoa, o le a le mea o le a o ai nei tagata lelei e lagolago le molimau pepelo a le pagota? Tauvalea ai fua latou mea pena. Mataulia foi o mea ia e ave i le faamasinoga, e le mafai ona tatou fai atu. Pau lava le mea lea tatou te iloa e tatou, e le mafai ona tatou faamasinoina. Pau lava le mea lea ua i ai nei Ainuu, ua malamalama nei le atunuu, i lea la ua sau nei ma faasalalau mai anapo ma ataata lava le susuga ia Asiata ma lana polokalame anapo, ia ma faapena mai lava, e tau loa le tatou polokalame o le faaoloataua. Ia e leai Asiata, o le faaoloataua o lou faia o se mea e le i avatua se faatagaga e te faia. Lea la ua e nofo ma faaoloataua le tau mai e le afioaga, ia ae le i tau e le fina le, e le i taua le afioaga i luga o le polokalame. Lea la ua e nofo ma tau manino mai luga o le, i lau polokalame le suafa o le afioaga. Ia le ala lena ia e mataala lelei Asiata, ia po o fea mea e sau ai le source lea ua e taua ai le afioaga. Ioe, lea foi ua tatou talanoa i mea nei, talia e o luga o le ea, mea ia, o mea ia faatulafono. Afai la o se tulaga faapena, ia, a afaina la ia le, le, le fina le, le susuga po o le fetalaiga ia Tauofe ina ua e taua le suafa o le afina le, o le afioaga, o oe lava e tatau ona e sau e te faamaualalo ma e faatoese i le afioaga, leaga o oe lea na sau ai le source lea na e talanoa ai. Ia, Mea malo malamalama lena. Toleafoa. O lea foi e tusi mai le mataotusitusi, o le po anapo, ia, sa tuu mai ai e Vui Magioka ma le vaega le 7 aso e faatoese ai le Maota Samoa agai i le Malo. Faatoese i le a? O le fesili, faatoese i le a? Leai se i tali atu pea la a. A finale, e leai se mea e tigaina e fiki alu i luga o le ea. Na o lou sau lava tuitui i le fale o Toleafoa aumai le tusi. Ioe. Ia na ou vaai e faapea mai le tusi na ou le toe tusi atu foi la ia, e toe tusi atu foi Toleafoa. Ia tau lava o le mea Toleafoa aua leaga lea sa sa fai mai ia le faifeau foi lea, a, o lea na na sue atu, ae before e leai se tuatusi mo le mea o le o le fale foi lea lea e lolomi ai ia nusipepa, o lea e fai ma ona tuatusi. Ina ne i te i la ua omai e aumai le tusi ia ia tatou, ae avatu foi se tatou tusi ae e ese le fale lea. Se le mea lena na ou musu ai te talanoa i le mea lena. Ioe. Aua o le fale, o le fale o Naomi ma Tagilima i le, o Naomi ma Kamuta e le o Sogafala. Le mea na ou musu ai e talanoa i le mea lena i nuu, a, ia, aua o lea ou te gaugau e omai, a, e omai mai le tusi. A, e le tautigaina lava e sue le mea e i ai Toleafoa. A, me, e, o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, la e iloa uma e tagata. Ioe, a o le tulaga lena, ou te le manao e talanoa ai, leaga o mea ia e fai e tagata nei, e aveese ai mafaufau o tagata mai le mea moni. A, lea la ua ta talanoa nei i le mea moni Ia ma fai mea atu nei. alii malo soli faavae ma soli kulafono alii e fai mai faatoese i ai. Lea la a faapea foi le uiga lena tusi faapea ou te, ou te faatoese i le Malo, Ia, o le mea lena, o le auga lena o Autea. E pei la o lea ua fai mai nei Asiata i le faaumaga o lona polokalame. A, fai mai ia le susuga ia Asiata, Pinale, ia, Toleafoa, a, ia, tau mai foi ia Toleafoa, ia, ma tulaga foi o paia ma mamalu o Toleafoa, le susuga ia Nuuu, sa faatamalii lava Asiata mo foi lana tuualalo. Ia te au lava ia, e faapena foi ona ou tali atu foi ia Asiata, o lea ua e saunoa Asiata e tusa pe fetalai foi lau tofa i le suafa e tusa foi ma tulaga foi o le auga gaute, ia tatou maua le agaga fefaamagaloa'i. Le a foi se sese. Ma le fealofani. Ma le fealofani. Ae talu ai ona o tulaga faa i luga o tatou ta, la, ta, tatou galuega faa, faasalalau, ia, lea la ta te faamaualalo atu foi nale ia Asiata, ia e malamalama foi i le agaga lea Toleafoa. Tele lava o taimi ou te faasalalau pe a e alu e vaai lau polokalame, te le taua lava lau susuga. Ou te fiafia, ou te fiafia ma ou faaaloalo, leaga e te faaaloalo. E faaaloalo foi Ainuu, e faaaloalo foi Toleafoa. A o le tulaga lea o le faamalamalamaina o mataupu, e tatau lava ona faamalamalama le mataupu. Pe fai o oe, ma te le aia atu pe a fai ou faamalamalamaga. A o le tulaga lea o le oo mai loa i tulaga ua laasia mai fua ma fai fua le matou polokalame, ma matou fai atu, o lena la lea ou te matua talia lelei, tatou fai mea fiafia. Fai faalei foi lau polokalame, fai foi le maua polokalame. Tatou tau fai auauna uma i le atunuu, aua o tatou o auauna. Ia, e le pei la o isi polokalame foi lea e i ai le alii aiga gaoi foi lea. O lana lena mea e fai, o le avatu o taata i luga, tuu i luga o polokalame ma fai ai faamalamalamaga. E le faia e Asiata mea na. Tulou lava. Mea foi lena o lea ou te faataua ai foi lana tuualalo. Mea la lea, tatou maua le loto fefaamagaloa'i. Faafetai tele mo le tuualalo. Ia, o lea ua foi avatu le maua le tuualalo ma Ainuu, ia faafetai tele le faatamalii Asiata. Ia e masani ai le tupu i aga faatupu e pei o le tulaga e masani foi le tamalii i aga faatamalii. A o isi la vaega ia, e maumau pe ana latou maua le agaga o Asiata. A. Ioe, Toleafoa. Ia faafetai foi i lou tali atu ia Asiata. A o au Toleafoa, ou te manao lava au ia e fai le mea moni ma le faamaoni. Le mea moni ma le faamaoni lea e tautala i ai le Maota Samoa, viiga o le Atua, faalelei ia le Malo o Samoa. Avatu faalelei Tuilaepa, le Afioga ia Doctor Tuilaepa faapea foi Lealailepule, fai lelei le Malo, fealofani. Ia, galulue lava lea o le Malo ia, tusa lava pe solitulafono, galulue, avatu lelei fautuaga ma le tuualalo a le Vaega Faaupufai. A o le mea lea e i ai, a, o le a la le fealofani o le a maua e tatou? Mataulia foi le mea lea e vavao ai nei le atunuu, a. Atonu ai o le faalogo mai le vaega lea i lau, i lau fai atu pea, o le faigamalo lea e i nei, o le faigamalo soli faavae, a, soli tulafono. Ia, ae leaga e le ni au upu. Leai, o lea ou te pese e faamanatu i ai, a. Lea ou te faamanatu i ai. A faapea la e manao e alu atu Toleafoa e finale e, e faatoese atu, ia o le mea la lena ou te faatali i le tusi, a, leaga e, a aumai loa le tusi ua ou vaai ai, ia ona ou tilotilo lea po o ai lea, a, a faapea o lea e fai mai le vaega lea ou te alu ou te faatoese, a, e leai la, ioe, e atu i fafo i lau loia. Ae a faapea mai o la e faapea mai le Malo ia te au ou te faatoese, ia, faafetai, o la ua alu fua i Samoa, togi mai lau pasese ma lau safety, ona ou alu atu lea i Samoa ou te alu atu i luma e faamatala le mafuaaga. Le tulaga la lena Ainuu, aua ne i faapopoleina ai tatou. E fai atu alii o lea e faatalitali ia le oo mai alii o le sua a Su lea na sua ai au 3 miliona alii, a o lea foi ua toe sau lea mea. Pei lea ua foliga mai pei e 10 miliona le mea lea ua sau. Ia pei o le tulaga lena Ainuu ou te tali atu ai ma le faaaloalo. Ia, ae ou te talitonu foi, ia, ua tuai le tatou polokalame i lenei aso, ia, ae taeao foi le isi aso, toe tatala ai foi le tofa, ia, pe a uma le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili. Manaia foi mataupu ua tulai mai, ia, ae o le tulaga lena lea ua oo i ai tatou. So o se mea lava e i ai le amiotonu, ia, o i ina e matuai faulai ai i ina tiapolo ma mea uma, e taumafai lava e talepe le amiotonu lea, ia, ae peitai ane, e leai, e malo lava le mea moni. O le autu uma o nei mea uma, o le sailia pe o ai na maliu ai le alo lea o le atunuu. Afai o le ala, e alu lava le ala e faafalepuipui, ae ia iloa po o ai le po o ai na maliu ai le alo lea o le atunuu. Ia, o le vaega lena lea tatou te suesueina. Lea la ua aumai latou molimau, avatu le tatou molimau, e oo lava le tatou molimau i le mea na mafua ai ona maliu le tamaitiiti lea. Ae Samoa lou atunuu pele i le loto ma le agaga, tatou toe feiloai taeao. Faamanuia tele le Atua mo outou uma i luga o ape o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Mafuta mai foi i totonu o fale faigaluega, ia maua le malosi ma ia puipui le Atua mo outou uma i luga o le alatele o a sa o faatautaia aua le manuia o aiga, faamanuia le Atua ma tautai faatasi ma le Atua outou sa. Tapuaiga a matua i maota ma laoa aemaise o auauna a le Atua, tatou manatua tauofe Tagaloa Tamua, ia tou tatalo, tau lona suafa i luma o le Atua e fesoasoani i le tele o faafitauli lea ua la feagai nei, talu le taumafai e faamatala le mea moni i le mea sa i ai Sam i le po na mafua ai le maliu o Tuuau. Ae manuia Samoa, afai foi ua i ai se tala ua laavale le Maota Samoa o viiga o le Atua, lafo ia i nuu e le aina, ae tatou faamoemoe i le Atua e magalo ai tatou uma lava. Soifua ia Samoa mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Taualia, laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa, faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo.